аԥсуа ҵас ақьабз ашьҭыхра, аибааӡара, аԥсабара азыҟазаашьа, ажәытә аахыс аԥсуа аԥсабара иазыҟазаашьа, ажәа ишаныԥшуа еиԥш, аԥсабара зыԥсы ҭоу блала абара, ашәарыцара ицозар, аихаҿы ҿаҳәаны ишцоз, ашәарах рбар зегьы еилаҳаны ишырымшьуаз, аԥсыӡ ркуазаргьы, акы аанмыжькәа зегьы шырымкуаз, ишҭадмырцәуаз. Аԥҳәыс шәарыцара дшымцоз, абарҭқәа зегьы еидызкыло аныҳәа аҭаацәа рҟынӡа анагара рылдыршеит ари ахаԥшьгара зхахьы изгаз лӡаа инхо аҿар. Иахьа аԥхьаӡа акәны абас еиԥш иҟоу аныҳәа мҩаԥыргоит аҿар. Ҳара, ҳәара аҭахума, ара иқәынхо аиҳабацәа ҳрыцхраауеит, ҳрывагылоуп. Ирзымдыруа акы ыҟоума, мамзар ирдыруа акы иазҵаауама, урҭ рҭакқәа зегь ҟаҳҵоит. Ибзиаӡаны ижәбоит абри ҳахгылоу амзара, ари алакә ссир иалҵызшәоуп ишыҟоу. Макьанагьы ԥхасҭа ҟамлаӡацт. Нас ари аҭыԥ аҟны иҟоуп шәышықәса, шәышықәса инреиҳаны изхыҵуа аԥсаҵлақәа, амзара. Иара убас абраҟа иҟоуп, аибашьра ашьҭахь абри аҟәара ааигәара ибзианы игәашәҭазар акәхап, аибашьра ашьҭахь аҟата иҩеиз аԥсаҵлақәа аҿар. Ари акраҭахуп аинырхара азыҳәа, акраҭахуп аизырҳара азыҳәа. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟны, Арлӡаа аҭыԥ аҟны, ари асас ааирҭа ҭыԥуп, атуристцәа рыхныҟәо, иахылаҩеиуа, аҳауа ԥхасҭантәра, иара убас аԥсабара ахӡыӡаара, абри ауп еиҳараӡак иахьа изызку. Ҳәара аҭахума, асасцәагьы ҳадаҳкылароуп, аха убри аамҭазыҳәа ҳара ҳхаҿы ҳмырӡроуп, ҳара ҳхәыҷқәа ираҳҭароуп жәытә аахижьҭеи иаҳзааргоз абиԥара аҟынтәи еибаркны, ахнышьара еиԥш еибаркны иаҳзааргоз ҳара ҳмаҭацәа иахьа ираҳҭароуп. Ари еиҿызкааз, згәы бло, зыҩны бзиа избо Лӡаа ақыҭа аҿар иааидгылан, абас рымчқәа еилаҵаны, рхы азышьҭны абри аҩыза акультуратә ныҳәа еиҿыркааит. Абри сара сгәаанагарала даара ҵак ду змоу амоуп, избан акәзар, иара ҳа ҳахьынхо, ҳахьыҟоу аҭыԥ Лӡаа даара аҭоурых ду амоуп, иԥшьоу ҭыԥуп. Убри аҟнытә арахь иқәынхоз зегьы, насгьы сасра иаҳзааиуа, абри ҳаԥсабара, ҳкультура, ҳҭоурых иамоу апату ақәҵашьа иақәшәароуп рызегьы. Абас еиԥш иҟоу аныҳәақәа анымҩаԥысуа, аҿар ирбоит, рхы аладырхәуеит, насгьы апату қәҵашьа рыланааӡоит убри сгәаанагарала. Убри аҟнытә агәыӷра сымоуп, иахьатәи амшала ишнымҵәо абри зегьы ҳаԥыхьагьы, нас иара убас есышықәса иаҳа еиҵыхны, ирҿианы, адгылара аҭаны ишымҩаԥысло. Ари иашаҵәҟьаны адгылара зуҭаша, узхаҵгылаша, пату зқәуҵаша усуп, иҭабуп ҳәа ҽазнык исҳәоит Лӡаа аҿар абас еиԥш аус ахьеиҿыркааз. Ҳҵасқәа, ҳқьабз, ҳмилаҭ, ҳҭоурых алаӡҩара, рынхашьа, рыбзазашьа аилкаара. Ҳара ҳхәыҷқәа ираҳҭароуп жәытә аахижьҭеи иаҳзааргоз абиԥара аҟынтәи еибаркны, ахнышьара еиԥш еибаркны иаҳзааргоз ҳара ҳмаҭацәа иахьа ираҳҭароуп, ҳара ҳаԥсуара шьҭыбжьы зныҩуа, гәынқьбжьы зныҩуа, ус еиԥш аимадара аныҟалагьы абиԥара аҟынтәи, ари еиҳау акгьы ыҟаӡам, доуҳа еиҳау акгьы ыҟаӡам. Ҳаргьы ҳхы иқәҳархоит, ҳаргьы ҳасасцәагьы иахьааиз идҳардыруеит, ари аҭыԥ ишԥшьаҭыԥу, ари аҭыԥ иакәым-акәым иара аҳақ, адгьыл аҳақ шамоу, ишакәым азныҟәара шыҟамло. Абри иоуп иахьагьы абраҟа имҩаԥаҳго ныҳәк иаҳасабала имҩаԥаҳго ахҭысқәа. Сара схаҭа исаҳаз акырӡа ирацәоуп, избаз рацәоуп, агәахәа сызҭаз рацәоуп, аидгылара ацқьарахь агьежьра, аҿар рхеидкылара. Ара иҟаӡам аполитика, ара иҟаӡам даҽа знеишьак, хашәалак, ҽакы, адоуҳа еиқәырхароуп иҟоу. Абарҭ зегьы ҳарҿлымҳаны аӡәи-аӡәи инеибыҳәан ус ҟоумҵан ҳәа, ҽа ԥныҳәак имҭаӡакәа еилабжьарала ауаҩы ихы анымҩаԥиго еибааӡоит. Убри азыҳәан сара иахьа хаҭала сызлахәу акыр сеигәырӷьоит. Сара сзыԥхьаз алекциаҿгьы убри акәын хықәкы хадас исымаз, бзиа ҳбап ҳаԥсабара ҳәа. Аԥсуаа баша ирымҳәаӡеит, хадырлаз аҽны аҵла ԥуҟар ҟалаӡом, амахә хуҵәар ҟалаӡом, игәаауеит ҳәа. Ус анакәха, шықәсык ахь знык ашәаԥыџьаԥ, аҵла, аҵиаа, иарбанзаалакгьы иурхыр, ихуҵәар, иԥуҟар аныҟамлоз, атәы аԥсуаа иалкаан ирымазҭгьы, ус анакәха, иҵегь ҩаскьа ашьхарахьы, абри аԥшьаҭыԥ аҟны аӡатә қәҵарҭа шыҟоу еиԥш, ашьхаҟынгьы убыс иҟан, убри азы акәын аҭыԥҳацәа зхамлоз, аҳәса зхамлоз, ахацәа рхала ашә хыхны еилаҵо, ҽакы-ҽакы ианаҿыз, зегь акоуп, ани иԥыршәахьаз иацныҟәар рҭахын, аха иахьа маҷк убырҭқәа еилаҳамгап, убырҭқәа ҳрыцныҟәап ҳәа, ҳаибабап, ҳаилацәажәап ҳәа. Иахьа раԥхьаӡатәи ашьаҿа акәзар, ус анакәха, агәра згоит, ԥсышәа цқьала ицәажәо ҳашьцәа хәыҷқәа аҿар абри агәаҳәара рыманы иахьицәажәаз, иахьаадырԥшыз, иҵегьы аиха ҳариун иҟало. Ара уажәы ижәбоит, сышьҭахь дгылоуп Роман Саид-иԥа Ҭбар, алекциа даԥхьоит. Амшын иазку, аԥсабара иазку, итәоу иӡырҩуа дарбанзаалакгьы, иаԥшәымоугьы, исасугьы, зегь ҳзыҳәа интерес аҵоуп. Сара уи ҵарауаҩ дууп, издыруеит, есқьынагьы илекциақәа срыӡырҩуеит, аха абри иаҳа уаҩ игәаԥхаша, игәникылаша. Абри аԥсуара ҳәа анаҳҳәо, иаҳҳәап, ус џьара баҩык каршәны дцаӡом, амш цәгьа бааԥс ҟаланы, аӡы хыҵны амни абаҩ ӡәӡәаны иагаанӡа. Ус анакәха, ирҵәахуан, анышә иарҭон. Иара аԥсабара аҟынгьы ауаҩытәыҩса ихшыҩ иазнарҳарц азыҳәа убыс дцәырҵыр ҟалоит, ашәарахқәа дара иреиԥшым рыланы, уԥсы умч ақәхан, имшьыкәа уаҩсоу, иушьоу ҳәа. Иушьыр, хымԥада, ацәгьара уақәшәоит, иузымшьыкәа, уабџьар ақәумкызар, ҳазшаз Анцәа ҽазнык ԥыхьашәа уиҭоит. Хырхарҭа рацәала аус зуаз асекциақәа зегьы аамҭа-аамҭала еихшан. Аԥхьарца ҳалахәуп ҳара, еиуеиԥшым аиҭакрақәа ҳамазар, урҭ ацхыраара ҟаҳҵоит. Аԥхьарца уи закәи? Аԥхьарца уи ансамбль Аԥхьарца. Музыкантцәа? Амузыкантцәа, ааи. Иаурҳәои уара? Аԥхьарца сара исҳәоит. Еиуеиԥшым ахҭысқәа араҟа имҩаԥысуеит. Игәашәҭазар акәхап, уи амҿлых, уи аиха аусқәа адзыло, уи иара ҳара ҳаԥсабара иҳанаҭо аҵхума, даҽакума, даҽакума, абас еиԥш иҟақәоу анеиқәҳархалак ауп ҳаргьы ҳхы анеиқәҳархо. Иҳазрыҭар иахьа абри шәара иҭышәхуа, ижәбаз, ишәаҳаз иҭышәхуа, ҳара иҳауаз абри адоуҳа ҳхәыҷқәа иҳазрыҭар, ҳара милаҭк иаҳасабала ҳаанхоит. Убри ҟаларцоуп зегьы абраҟа ижәбеит, нас алекциақәа ирыԥхьоит, аԥсуареи аԥсабареи реиҿыбаара излеиқәдырхоз, насгьы иара абри ахатәы ҷыдарақәас ирымоу ҳара ҳмилаҭ, ҳара ҳауаажәлар рыдагьы аԥсшьаҩцәагьы ыҟан, урҭгьы ираҳазар акәхап, еицырдыруа ҳара ҳҵарауаа иахьа абраҟа алекциақәа иҳазрыԥхьо, иҳарҳәоз рацәаӡоуп. Ҳара араҟа иҟоугьы иаҳзымдыруаз даараӡа информациак аҳасабала иҳауп. Абарҭқәа зегьы хәыҷ-хәыҷы иҵегь аҽарҭбаауеит, иҵегь ҳаҭыр пату ақәҵаны аҿар иахьеибааӡо акырӡа сгәы иахәоит. Анархама Анцәа иҟаиҵааит, ҳазыгьежьааит ҳацқьара, ҳдоуҳа жәытә аахыс идырҿиоз, ҽыԥныҳәак ыҟаӡамкәа ҳаилабжьаны ацқьа мҩа ҳанны, жәытә аахыс доуҳала еибаркны аԥсабара ҳара иҳаилахәны иҳамаз, убри еиқәырхара Анцәа иҳалиршааит. Аԥсабареи ауаҩи иара изыҟазаашьа иазкны, нас аԥсуа дшазыҟоу иԥсабара, уажәы ани аурыс ихәыҷшьала ҽакала дазнеиуеит, аха иаҳҳәап, ҳара аԥсыӡ ҳәа ҳҳәозар, аӡ иҭоу аԥсоуп иаанаго. Уи џьашьахәыс ирымоуп убри азыҳәа, аҵла аԥсы шҭоу, аҵла ишхырымҵәои, ус ирҿаҟәын, уи иаанагоз иакәын, ари ихәыҵәар ҟалаӡом ҳәа. Ауаҩы ишәара аҵкыс инапы неиҵыхны, џьара акы, рахәык, мамзаргьы шәарах иамфарц, ахылҿиаа ҟаларц азы акәын иҳаракны изхырҵәоз, иҵырҟааны изԥырымҟоз. Жәлар рашәақәа рынагӡара. Абарҭ зегьы хадырҭәаауан капелла аконцерт имҩаԥнагаз. Угәы шьҭнахуеит, ас еиԥш иҟоу аныҳәа ари аҭыԥ аҿы иахьымҩаԥысыз, еиҳаракгьы уи аҿар иахьеиҿыркааз. Сара сгәы иаанагоит, ари наҟ-наҟтәи изызхәыцтәу, инагӡатәу, есымша ирҿыцлатәу, есымша ираҳәалатәу ахәыҷқәа ныҳәаны иҟаҵалатәуп. Ҳәара аҭахума, аиҳараӡак ҳара ҳзеигәырӷьаз убриоуп, аинициатива, аинициативоуп иахьа иуадаҩу даараӡа аԥшаара. Аинициатива ҳара ҳҿар ихышьҭырхыз. Нас, егьи рыцхраара рывагылара ишԥаҳалымшо? Ҳара идҳаргоуп даргьы уаҵәы имаԥырго, уаҵәтәи амш, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара шьаҭас иаиураны ианыҟоу. Мышкы имҩаԥысуаз амилаҭцәа зныԥшуаз аныҳәа ԥсуа доуҳала еиҿкаан, имҩаԥган. Насыԥуп ҳажәлар иахьрылиаауа абас еиԥш иҟоу аҿар. Ҳгәыӷуеит Лӡаа аҿар имҩаԥыргаз ҳмилаҭ ӡырызго акциа ишьҭызхша аҿар рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еизҳалап ҳәа.